I un felis felis dia, un felis djaweps pa un i tur i danki pa ta sintonisá den Kayente di Wega un bia mas. Awe trobe ku un programa kargá ku kosnan interesante pa loke ta trata e mundu di deporte tantu lokal i tambe internashonal. Awe nos lo tin kombersashon ku kapitan di nos selekshon femenino Kadisha Martina huntu ku Dean Gorey tambe ku lo tei huntu ku nos pa nos papia riba na promé lugá e futbòl E selekshon di futbòl femenino ku ta preparando pa un wega kontra Panama djadumingu i tambe desaroyo di futbòl femenino aki na Kòrsou. Huntu ku esaki tambe awe nos lo papia ku representante di e selekshon di rugby ku resientemente a gana un título riba nivel internashonal. Tambe ta nos invitado awe pa nos amigunan di beisbòl Liga Grandi tambe nos lo ta kombersá awe ku Clinton Quirinon riba un moveshon hopi interesante ayera. Kaminda e ekipo di Toronto Blue Jays lo a yega na un akuerdo grandi ku Dylan Cease. Hopi sèn a kore riba mesa pa e pitcher abridor aki. Nos ta bai papia riba esei tambe un beki. Permití nos un break, djis nos ta bek ku mas den Kayente di Wega. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432. 3000. Banco di Caribe. Bo sa cuanto kilometer m'a core pa mi registra mi mes? Por fabor, inscribi mi na Mi Cas Awor no, por fabor. Lag'é inscribi na Mi Cas Awor no, no haci cos di mal ehempel. Ami mes no por inscribi bo na Mi Cas Awor. Abo mes tin cu registra na micasawor punto com y completa e formulario masha facil. Y nos ta bek den e programa, anto hunto cu nos, nos tin awe manera mi bisa bo caba, nos tin Bingo Rey y tambe Kadisha Martina, nos ta bay papia tiki di e futbol femenino, tanto nos seleccion pero e futbol den su totalidad. beginnen, begin dit interview even met uh, Dien. Dien, een grote, grote, grote um, ervaring met de um, selectie van de mannen. Um, vorige week. Maar nu ga je die switch doen om eigenlijk met de vrouwen een mooie traject te beginnen. Aanstaan, beginnen met aanstaande zondag tegen Panama. Ja, dat klopt. Het traject is al een aantal jaren geleden begonnen. Ja. Waar we met de dames van groep C naar groep B zijn gepromoveerd. Ja. Jammer genoeg hebben we bijna ja, we hebben een jaar stilgestaan. Ja. Alle problemen van die, die kennen we. En nu hebben we weer de draad opgepakt. En ja, nu moeten we weer proberen te gaan, het proces weer te gaan hervatten om dat uiteindelijk weer te groter te groeien naar een, ook een WK-kwalificatie in termijn. Ja. Op termijn. Nu, nu nog niet, ja, ja. Gewoon realistisch zijn, maar we moeten het weer gaan vervolgen. Ja. Weet je, ik, ik, ik stel dat op, op prijs wat u eigenlijk doet. Ik zeg altijd, Dien is de all-around man in de FFK. Aangezien u ook de onder 17 bezig, nou, met die onder 17 bezig bent. U bent ook bezig met mannen. Hoe, hoe, doet het, hoe doet u eigenlijk al die dingen in die korte tijd die eigenlijk iedereen heeft? Ja, um, kijk, ik, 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 heb, ik heb natuurlijk mijn ervaring neem ik mee van al die jaren dat ik als coach heb gewerkt en als, als speler. Maar ook, ik weet, een, een, een eiland als Curaçao, dan moet je gewoon dubbele functies gaan creëren, omdat je financiën niet hebt om mensen met heel veel ervaring binnen te halen. Dus vandaar dat ik zoveel mogelijk doe. Ik heb dus U17 vorig, maar dit jaar eigenlijk ook geleid. Dus hebben, waren we één wedstrijd verwijderd van de 2K-kwalificatie. Ja. Hebben we tegen Canada verloren. Dat is jammer. U20 hebben we ook tegen Guatemala toen verloren, net. Dus die ervaring neem ik mee naar het veld. Die jongens krijgen precies dezelfde manier hoe de nationale ploeg van de heren wordt getraind en eigenlijk wordt klaargestoomd voor de kwalificaties. En ook zo de vrouwen. Ja. En we zijn ook begonnen met de meisjes onder 15 en de meisjes onder 17. Je ziet grote groei in die groepen. Zodoende ben ik bezig met de coaches op te leiden, bezig met de, de teams samen te stellen. En, en hopelijk, niet hopelijk, ik denk dat we een hele goede kans hebben om de eerstvolgende onder 17 en onder 20 WK te gaan halen met onze jeugd. Nee, de vrouwen? Nee, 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 met de jeugdteams van de mannen. Wauw. Dus de U17 speelt in februari, komende februari, over 3 maanden. En de U20 ook. En met beide teams hebben we een hele grote kans om WK te halen. Wow. Dus het is nog niet afgelopen. Ja, oké. Okay. Ah, ik, moet, ik heb problemen met het plannen. Ik ga u opbellen voor het plan, want aangezien u al die dingen kan doen binnen 24 uur, moet ik hebben. We praten met nog de Kadisha. Kadisha bo tin bek ku selekshon, un trayekto, manera Dina splika, bo sa kuminsá un temporada kaba, pero awor bo ta sigui ku un trayekto pa sigui krese futbòl selekshon femenino. Kon bo sa, kon abo komo kapitan ta motivá bo mes obviamente, pero tambe bo hungadónan pa ban sigui krese futbòl femenino na Kòrsou? Bon ya, danki, danki pa tin mi akinan. E no ta algo fácil, pero ta algo ku nos tin hopi fe aden. E motivashon ta hopi haltu, aunke manera Dina menshoná ku e kosnan tabata un tiki plat pa un par di aña, pero manera nos sa tambe nos tin basta mucha pa bini for di eksterior. Dus ku esei, bo sa esei ta e motivashon, nos ta papia hopi tur dia ku nan, nos ta papia ku otro, anto nos ta un team, anto asina den training tambe nos ta motiva otro, nos ta keda bringa, anto asina nos ta nos ta por di keda bai dilanti. Sigur, sigur. Nos bai pa un break kortiku, ora nos bek nos tin mas pa bo di e kombershon ku nos tin ku Dingo Rey i tambe Kadisha Martina. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bo sa Kuantu kilometer m'a kore pa mi registrá mi mes? Por fabor, inskribí mi na Mi Kas Awor, no, por fabor. Lag'é inskribí na Mi Kas Awor, no, no hasi kos di mal ehèmpel. Ami mes no por inskribí bo na Mi Kas Awor. Abo mes tin ku registrá na mikasawor.com i kompletá e formulario masha fásil. Flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin limite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432 3000. Banco di Caribe. Bo sa kuantu kilometer m'a kore pa mi registrá mi mes? Por fabor, inskribí mi na Mi Kas Awor, no, por fabor. Lag'é inskribí na Mi Kas Awor, no, no hasi kos di mal ehèmpel. Ami mes no por inskribí bo na Mi Kas Awor. Abo mes tin ku registrá na mikasawor.com i kompletá e formulario masha fásil. I nos ta bek ku den kayente di wega. Diskulpa nos pa e fayo awor di audio, pero nos ta bek awor aki. Nos ta papia ku Kadisha. Kadisha pa abo i obviamente komo kapitan di selekshon i bungadónan. Komo santa komo abo ta motivá bo mes i bungadónan pa obviamente kuminsá bek ku un trayekto kaminda boso ke sigui krese e selekshon di futbòl femenino? Bon ya, rekordá mi mes i mi tim unda nos a kuminsá vooral, kiko nos ta tin i kiko nos no tabata tin i mira bèk awor-aki unda nos ta, anto ku ya esei motivá e tim ku bo sa nos ke sigui krese i nos ke sigui nos ke sigui bira mas grandi, dus mi ta kere einan e motivashon mas grandi ta bini di dje. Dien, u begon met deze traject voor de dames. Hoe ziet u de groei binnen de selectie van de dames? Nou, de groei was enorm, was groot. Totdat het natuurlijk heeft stilgestaan. En stilstand is achteruitgang. Maar ik ben nu gewoon, nu we weer zijn begonnen, zie ik dat die dames zo gemotiveerd zijn nog steeds. En ze willen zo graag hun best doen. Ik zie dat er heel veel intensiteit is op de training ook. Dat ik denk van, als we zo doorgaan, dan gaan we die stappen ook maken om in ieder geval naar die A-groep te komen. En in ieder geval proberen, niet voor deze WK, maar de volgende Gold Cup, proberen dat te plaatsen. Hoe belangrijk is de lokale competitie voor de groei van ons damesvoetbal? Zeer belangrijk, want daar begint alles bij. Als je geen competitie hebt, heb je geen team, heb je geen dames. Dus we moeten niet achterblijven. Heel de wereld is bezig met damesvoetbal. Grootste groeiende sport in de wereld. Steeds meer vrouwen en meisjes gaan op voetbal. En dan mogen we als Curaçao niet achterblijven. Dus vandaar dat we moeten zorgen dat ons team, nationale ploeg, waar iedereen natuurlijk kijkt, kleine meisjes tegenop kijken, dat ze dat ook willen halen. Ja, dan moeten ze, dan moeten we dat, die competitie moet starten en op de juiste manier doorgaan. Precies. Kadisha bonga den futbol lokal akinan, anto awak bo bayendo skol, bo ta studiante atleta ei na Merka. Awor ki e struktura na Merka komo studiante atleta ya ta laga bo kuminsá sinti ku un tiki mas nivel den e sentido di preparashon, kon ta train. Ki si e eksperensia ku bo tin afó, kiko nos por inkorporá inka akinan den nos futbol lokal pa hasi nos futbol lokal un tiki mas mihó? Mi ta kere sigur dus pa e kosnan, bo sa pa pa sa ku tur siman tin algu, dus anto e disiplina, pa e disiplina ta ei, pa e motivashon ta ei, pa e muchanan sa ku e pueblo di Kòrsou ta kere den nan i pa nan tambe haña e oportunidat ei pa por pa por mustra kiko nan tin, anto manera Dean ta bisa pa motivá mas i mas muchu'e pa pa por keda, bo sa, hunga bala. Dus ja, mi ta kere esei sigur, si. Sigur. Bien, kwaliteiten van onze spelers, de Curaçaose jonge dame, welke kwaliteiten heeft u gezien binnen, binnen de tijd dat u samen met, u werkt, met hun werkt? Er is sowieso talent, veel talent. Er is atletisch vermogen, snelheid in het team. En ten derde vind ik, de meisjes geven nooit op. Het zijn strijders, net als wat je met die mannen ook hebt gezien. Net als wat je met die jongens hebt gezien. Wat ik heb gemerkt in de 3 jaar dat ik werk met alle groepen, dat er echt, Curaçao zijn strijders. Het is een volk wat niet opgeeft. En dat laten ze zien ook in wedstrijden, in toernooien. Ze werken hard en dat zie je ook bij de meiden. Het maakt niet uit tegen wie we spelen. We zullen altijd tot het einde gaan. Ja, zeker. Bij het begin van dit traject, zoals je net gezegd had, hadden we niet te maken met zoveel spelers, interesse ook van spelers uit het buitenland. Maar nu is het wel ontzettend beter qua spelers die nu van Nederland of in het buitenland hier komen. Zijn ze ook belangrijk binnen het traject die jullie willen bereiken? Ja, zeer belangrijk. Maar je ziet ook, als je dat deed, de groep waar ik mee ben begonnen, zijn er ook weer 8 naar Nederland verhuisd. Dus je hebt te maken met dat je vanuit Nederland weer moet proberen zoveel mogelijk je beste spelers te kunnen halen. Want dat gaat je uiteindelijk ervoor zorgen dat je voor de grote toernooien gaat slagen. En we moeten proberen onze meiden die goed zijn hier een profcompetitie te laten spelen. Ja. U had in de persconferentie aan gisteren, eergisteren, sorry, heeft u ook realistisch tegenover ons nieuwe bondscoach. Dus niemand gaat kwalijk nemen als we verliezen van Panama, want eigenlijk is het begin voor hem qua Curaçaose damesvoetbal. Ja, klopt. We moeten niet te grote verwachtingen hebben op dit moment, want de druk staat niet op de dames. De druk is eigenlijk meer op de lange termijn. Ja, Nu is het, de eerste wedstrijd is jammer genoeg tegen Panama. Dat is een WK-land. Ja, precies. Dus we moeten niet de druk op onszelf leggen dat we een resultaat moeten gaan verwachten. We moeten gaan kijken hoe die meiden het doen tegen zo'n land. Ja. Die trainingscamp in Nederland een paar maanden geleden, toch? Hoe ging het voor u en hoe vond u het een geslaagde trainingscamp voor onze meiden? Ja, het was vorige maand. Ja. En dus 4 weken of 4 geleden. Ik vond het zeer geslaagd, omdat we hadden goede tegenstanders. De meiden die nieuw bij waren, zoals Sione Martina van Excelsior, die heeft nu gekozen om voor Curaçao te spelen. Daar zijn we ook heel erg blij mee. Maar ook omdat we tegen Suriname hebben gespeeld. En Suriname heeft echt een kwaliteitsinjectie gekregen van hele goede dames van AC Milan, Real Madrid, Crystal Palace in Engeland. Ze hebben echt die in top competitie spelen in damesvoetbal. En daar hebben we 4-0 van verloren. Maar juist omdat ze dat hebben meegemaakt, zie je waar we naartoe moeten. Ja. En nu, Kadisha was er zelf niet bij. En ja, dat is een belangrijk deel van ons team natuurlijk. De captain, goede speelster. Dus als zij erbij is, dan zijn we weer een stukje beter. Maar in ieder geval hebben we, we weten in ieder geval waar we staan. Ja, klopt. Kadisha, abo, opa, abo, já domingo hoor, nós enfrentar Panama. Que como te espera de seleção como capitão? Que você que logra, mas Dina explica, né? Me te quer tapar abo também, já você explica, ah, na tua seleção vou te respeitar na seleção mundialista, pero você não bebe, você não quer o carro, sim. Correcto. Na, sí, sowieso, die mes manera Dina bisa también Panamá ta un equipo que tiene experiencia riba WK gebied. Pero nos no tabay pa perde, nos no tabay pa give up, nos tabay hunga lo máximo que nos por. Y sí, lo que a mí es más importante pa mi equipo ta pa nos no give up. Dus pa nos bringa, ni más que es corta, pero nos ta sigui pusha, y nos ta sigui hunga pa nos bandera. Sí, sí. Dan hebben we een chance para invitar um público Kòrsou pa djadumingu awor na Iena, na Stadion Regional Jean Francisco, pa bin apoyá boso. Boso mesun kos ku nos selekshon di heren, boso tambe ta e ola blauw, boso tambe ta esnan ku tin ku defendé nos bandera. Invitá nan pa nan bin apoyá boso na Stadion Regional Jean Francisco, pa boso enfrentá Panamá. Okay. Bon, ami Kadisha Martina mi ke invitá Kòrsou kompleto pa boso mi apoyá boso Blue Wave femenino, meskos ku apoyá e gainan, nos ta super orguyoso di nan, pero nos ta parando un momento ku e Blue Wave femenino tambe mester di boso sosten i nos ta spera di mira mas tantu hende posibel den stadion djadumingu aki kontra Panamá 8 or. Juist, zuiver. Dien, een laatste woordje voor de volk om ook zondag te komen steunen, net als die jongens hebben bij de jongens hebben gedaan? Het laatste woord daar. Zoals Kadisha heeft gezegd, met een lieve stem, maar zo lief is ze niet hoor. Toch niet? Nee, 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 ze heeft een hele lieve stem, maar op het veld is ze niet lief. Ik heb er nog nooit over horen praten op training. Ja, de trainer verklapte, dus moet eigenlijk, Nee, nee, ze is echt een strijder, maar nu lijkt ze op een heel lief meisje. Maar je kan dus echt vuurwerk verwachten van de meiden. Dus kom ondersteunen, laat het stadion vol zijn voor de meiden. Geef ze die support. Ze hebben het nodig voor die push om naar de next level te gaan. Dus ik hoop dat Curaçao de dames komt steunen. Ja. Dank je Dien, dank je Kadisha. En we zijn er zondag. En ik ga je appen voor die planning, want ik heb die planning echt nodig om al die dingen te doen. Moet ik eigenlijk een planning hebben, dus ik ga u bellen. Komt eraan. Ja. Esei tabata am Kadisha Martina tambe Dien Gorebo por atende di nan pa ku selekshon femenino. Un momento hopi importante pa nos futbòl. Tambe kuminsá djadumingu awor pa ku nos selekshon, pero tambe pa futuro, kaminda aspirashon pa yega un mundial di futbòl femenino tambe ta riba mapa pa Kòrsou. Oké, tur eseinan bo ta bai kuminsá mira djadumingu awor den Stadion Regional Jean Francisca. Un break kòrtiku i djis nos ta bai ku mas pa bo. Bida ta move lié. i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe, tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bo sa kuantu kilometer m'a kore pa mi registrá mi mes? Por fabor, inskribí mi na mi kas awor, no, por fabor. Lag'é inskribí na mi kas awor, no. No hasi kos di mal ehèmpel. Ami mes no por inskribí bo na mi kas awor. Abo mes tin ku registrá na mikasawor.com i kompletá e formulario masha fásil. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frigidaire, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na kuater 32 3000. Banco di Caribe. Bo sa kuantu kilometer m'a kore pa mi registrá mi mes? Por fabor, inskribí mi na mi kas awor, no, por fabor. Lag'é inskribí na mi kas awor, no. No hasi kos di mal ehèmpel. Ami mes no por inskribí bo na mi kas awor. Abo mes tin ku registrá na mikasawor.com i kompletá e formulario masha fásil. Nos ta i bek den kayenda di wega, anto nos ta bai pa un deporte por ta menos konosí aki na Kòrsou, pero ku resientemente tabata tin éksito riba nivel internashonal. Nos ta papia aki di e deporte di rugby. Nan a bira kampion di un kompetensia internashonal pa loke ta trata rugby resientemente. Enton nos tin awe un di nan hungadornan ku ta Christian. Christian, na prome lugar pabien pa bosan ku bosan a logra e titulo i na di dos lugar tambe danki pa asepta nos invitashon. Ban kuminsá, e titulo ku bosan a logra ta riba kua nivel esaki ta? Enton E final, bon pa bisa tambe final kaminda aña pasá boso a sali subkampion i aña aki boso a kapturá e título. Konta nos di e plataforma riba kua boso a logra e título aki. Bon, nos ta un, e ta un kompetensia internashonal kaminda paisnan òf islanan ta enkontrá otro. Diferente nivel, kende ta un kompetensia basta grandi ku tin tres nivel. Nos ta hungando den e di dos nivel, kende ta semi-profeshonal. Anto ya asina e, nos a ya aña pasá nos sali di dos, anto ta daba un motivashon pa e aña aki nos bai atrobe, anto ya nos a trese e premio mayor kas. Sí, nos anda hungando riba un nivel manera bo bisa semi-profeshonal, anto ku paisnan karibense, paisnan di Sentro ku Nort Amerika, ku otro palabra ta un kompetensia ku relativamente region kompleto ta ta participando den dje? Sí, e ta e ta e region Caribe, anto tin paisnan di Zuid Amerika, Sur Amerika tambe ta hunga, ke nos a enfrenta Sint Lucia, Bahamas, Barbados, Jamaica, tin Mexico tambe, Canada tambe, e ta e ta mas grandi ku hende ta por imagina. Korekto, korekto. Awor pa bosan komo selekshon di rugby, kiko kiko mas kiko mas bosan por aspirá p'e riba e nivel semi-profeshonal ku bosan ta den awor? Tin mas kompetensia anualmente ku bosan por por forma parti di dje òf ku bosan ta formando parti di dje kaba? Si nos wak kaminda nos a kuminsá para añanan pasá, kaminda nos a kuminsá nos ta den un proseso di kada aña nos ta bai un nivel mas ariba of un competencianan mas grandi y den futuro nos ta wak ki otro competencianan cu ta mas grandi cu tin cual nos por y ta lo clasifica p'e anto ya nos ta wak si nos por tuma parti di esena tambe. Bo sa un mision cu ta sigui rugby sa cu rugby den Caribe cierto pais e ta basta conoci y pero pafo di nos region e ta atrobe na Asia, Middle Oosten, bo tin hopi hende ku ta sierto deportenan ta praktik'é, bo tin India, e ta un di e top sport na India, bo tin na Inglatera tambe, pero pa bosnan por sigui krese esaki na Kòrsou sin mas konosí, laga nos bisa asina aki, kiko bosnan lo mester, kiko mas, ki mas, lòs for e obviamente exposure, pero kiko mas bosnan ta kere bosnan mester pa Hasié mas konosé aki na Kòrsou? Oke, bon, mi ta praktikando e deporte aki nuebe aña kaba. Anto si mi kompara nuebe aña pasá ku kaminda nos ta awor aki, e deporte ta kresiendo. Ke men ya e ta ya e ta un marketing gou ne mond op mond. Anto bo ta invitá bo amigunan òf bo kompañeronan di skol asina. Anto ya e plataforma di social media tambe ta yuda nos hopi. Skolnan tambe nos ta organisá kompetensianan di skol kaminda mayoria di e skolnan ta tambe ta bisa ey nos ta duna ey un deporte kaminda tin hopi respèt ku disiplina kual ta hopi importante. Kaminda asina e deporte ta kresiendo kada bes mas i mas. Bo sa einan mi ke para ketu riba dje pasobra e persepshon ku ta biba di sierto hende ta bisa ku ey e deporte aki no ta un deporte safe. No ta un deporte ku ta, laga nos bisa asina aki, ku un mucha chikitu por praktiká sin ningun problema. Anto obviamente, mirando ku abo tin nuebe aña i mi konosé otro hendenan tambe ku ta praktikando e deporte, esei no ta kuadra. Ke bo por bi, kon bo por kambia e persepshon ku awor aki bo splikando en realidat e e base di rugby na esnan ku ta sigui nos awor aki? Bueno, mi tin ku atmití e ta un deporte físiko. Sí. Esei. Pero no violento. E no ta violento. E tin su reglanan hopi strikt i manera mi a menshoná awor, hopi respèkt di disiplina. I ya, e tèkniknan ta loke ku bo ta siña durante di tempu. Pero e no ta mesun violento kual ku bo ta mira riba televishon. E ta, nee, e no ta, no. E ta un deporte físiko. Ja, maar nan ta bisa, ja, je moet wel tegen een stootje kunnen. Ke men, anto si nos ta keda sportief, ja, yori tur hende ta yega kas safe. Si, ja, korekto. E ta, wak, e ta, ora bo wak e tin un tiki mas, manera bo bisa, físiko, por ta ku un futbòl merikano, pero e ta, e ta bin fei mes un. rais, bo por bisa mas o menos. E ta bin for di mesun rais, igual mi no por menciona e futbol americano, nan tin un tiki mas proteccion cu rugby. Correcto, juist. Den rugby tambe bo tin proteccion, bo tin cos pa ta proteha bo djentenan, bo tin por ehempel un kusinchi pa bo schoudernan, pa bo pianan, keseinan. Ya, pa mi por cambia e percepcion, mi por evita nan laga nan bin hunga. Si. Look, mi a gosa locual bo a bisa awor ei. Wak, tin bia hende, hopi bia mi ta tin invitadonan cierto deporte cu tin bia no ta para ketu, e berdad e por ta fisico pero a la bes e ta siña bo mas disciplina. Por ta cu un deporte tradicional, rugby, vechtsporten tambe tin esey, nan ta siña bo disciplina pasobra e e fisico nan ta basicamente siña bo pa us'e ora bo mester, no cu ta un from the get go bo ta riba fisico intero wega largo. No, no, ya, por ehempel mi tin mi amigonan cu mi tabata hunga cune cu ta biba na Hulanda awor cu ta hungando rugby na Hulanda. Na Hulanda nan tin un programa cu por ehempel bo tin muchanan cu tin, mi ke bisa problema cu cu nan comportacion pero cu por haci uso di un tiki disciplina y respect nan ta bisa no ey mi ta kere cu rugby ta un bon deporte pa por laga e disciplina crece den un hoben zeker. Pa abos wak mesun bos cu hopi deporte na Corsou mi ta kere bosan tambe tin e problema di facilidad caminda di train bosan no tin un veld exclusivo pa rugby na Corsou. No, nos no tin un rugbyveld ainda, nos ta spera cu den un futuro lo bay bini un, pero nos ta train riba un veld di futbol cual ta prima, perfect. Anto ya nos ta spera den futuro cu si nos sigui crece, cu tin mas wowo y mas atencion riba e deporte cu nos por tin un propio veld di rugby. Riba nivel lokal, nos ta papia di selekshon, pero riba nivel lokal rugby, bosan tin sufisiente hungadó pa por drei un, por lo menos bisa un liga di algun ekipo kaba? Nos tin tin kuater ekipo. Korekto. Ke bini esei nan tin, anto ya, anto ora nos tin ku bai afó, ta den kada un e ekipo nan ta saka nan hungadónan preferí òf e mihó hungadónan, anto asina un selekshon. Kuantu kuantu wega pa aña boso a tuma riba nivel lokal komo tim? Komo tim? Uh pero nos tin komo di bisa mi ke bisa seizoen pero e por ehempel un par di luna ta sòru pa. Un torneo kòrtiku. Si un torneo kòrtiku anto kaminda nos hunga beach rugby kual ta sinku kontra sinku den Santo di Liman. Anto tambe nos tin, nos ta bay hunga sevens, cual ta e toernooi cu nos a hunga. Anto nos tin fifteens, cu ta diesinku contra diesinku. Si, ta esun mas dificil eigenlijk. E sevens, esun cu nos a gana aki, toevallig ta esun mas dificil. Pero e, mi ta papia, esun fifteens toch no, pa bosan mirando cu por ta nos no tin suficiente, ja, suficiente tempo, pero suficiente, e hungadornan, dje tanto hungador riba calidad ey pa por hunga e fifteens of toch E No, sevens tin. ta keda tin No, tin, sufisiente. tin, tin. Anto bo tin ku wak ku e kompetensia ku nos tuma parti di dje, einan nan ta traha un selekshon di e mihó hungadónan ku tin ku bo mester pa e kondishon, bo mester tin un tiki kondishon. So bo tin ku hasi dòbel functie tin sierto ora. Yes. Anto kòl e ta wega di dieskuater minüt, dos be shete minüt. Pero ta e shete minuutnan ta dura hopi largu. Intens. Ja. Anto bo tin beach rugby kual ta sinku kontra sinku riba un veld di futbòl, riba un veld, no, riba un veld di santu, kua e veld ta binti Santo Domingo. Si, si, si. Pero esei ta basta un par di aña pasá. Si, ya e tempu dje ta aden ainda. Ja, ja. Final aki, pa abo, anto mi ta kere tur hungadó di rugby aki na Kòrsou, kiko ta bo, kiko ta bosan soño pa ku rugby aki na Kòrsou? Unda bosan ke aspirá pa yega? Mi ke bis'é, pasobra mi ta kere bo sa kiko unda ta e tòp kaminda bo ta bai e paisnan grandi. Yega ku nos lo para riba un, den un stadion nivel basta altu, seker. Si. Un wega kontra Inglatera, Inglatera, India. Never say never. Ok, ah great. Mi yabe hopi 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 danki Christian pa bien atrobe bosan tur. Danki. Mi ta kere tur hende ku a sigui awe e programa por a siña un tiki mas anto manera mi a bisa bo e persepshon por ta ku nan tabata tin atendiendo bo papia, atendiendo bo logronan, atendiendo kon bo ta ekspresá dia deporte mi ta kere bo a kuminsá yuda pa e persepshon kambia. Anto manera bo a bisa tambe. Nan tin ku yega vèlt, anto e ora nan ta haña e bista kompleto i real di kiko rugby ta kome bebe di dje. Sí, e ta e ta un di e deportenan tambe ku no ta no ta. Ku un ratu riba e mundu di rugby interesante, un deporte ku por ta no ta konosí aki na Kòrsou, pero manera el a splika ta kresiendo. Bam un break, ora nos ta bèk nos bai papia ku Clinton Quirindongo riba un moveshon ayera Sumamente interesante ku Blue Jays a pull off den off season di baseball Liga Grandi. Un break, djis nos a bek. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bo sa kuantu kilometer m'a kore pa mi registrá mi mes? Por fabor, inskribí mi na mi kas awor, no, por fabor. Lag'é inskribí na mi kas awor, no, no hasi kos di mal ehèmpel. Ami mes no por inskribí bo na Mi Kas Awor. Abo mes tin ku registrá na mikasawor punto com i kompletá e formulario masha fásil. I ban pa Beisbòl Liga Grandi, Beisbòl Liga Grandi, ayera nos a papia di picheo ayera den e divishon Oost di Liga Merikano, kaminda ekipo di Red Sox a adkeri Sonny Gray. Pero den kaso di ekipo di e ekipo di Blue Jays ku mesora kontestá Na a firma, na a yega na un akuerdo, ma ainda pendiente di e parti e kòntròlnan físiko, na a yega na un akuerdo ku un di e mihó pichabridónan ku ta tin riba merkado, ku ta Dylan Cease. Dylan Cease ku ta ku tabata ku ekipo di San Diego Padres, a yega na un akuerdo ku Blue Jays tende bon di shete aña pa 210 miyon dòler, ke un un montante promedio di 30 miyon dòler, ounke ku den e kaso di sis nan ta papiando ku lo tin sènnan ku lo bini ku lo kore mas despues ku ta baha e promedio ori na 26 miyon, ke nan ta bai pag'é despues sierto di e sèn aki. Pero, en fin, ta trata aki di un moveshon ku Blue Jays ta mustra ku nan tin tur intenshon di bai all in. Manera nos sa, Blue Jays tabata den Serie Mundial, nan a pèrdè kontra Dodgers, nan tabata ai fòrsa Dodgers tin wega shete, anto nan ta bai move. Awor, interesante pa sa, e ta e ta hasi Blue Jays su rotashon unu sólido, sin duda, den e kaso aki, pero awor tin bai wak ki Blue Jays ta bai sigui hasi òf ku nan no ta bai hasi. Paso Blue Jays, si bo ta kòrda, Bo Bichette ta agente liber. Bo Bichette ta agente liber, anto konsekuentemente awor pregunta ta bai, nan ta bai pa Bo Bichette tambe pag'é? Paso ya, nan tin Vladimir Guerrero Junior kaba mará pa un kontrakt di mei biyon, nan tin awor aki, nan ta yega na un akuerdo ku Cease, nan tin rotashon kla, nan tin Práktikamente tur sobrá piesa kla. Pero awor, ki nan ta bai hasi? Bo Bichette ta bira e siguiente agente liber ku nan ta bai p'e òf nan ta bai buska un otro opshon? Pasobra segun e rumornan ku ta sirkulá, Ketel Marte, e segunda base di e ekipo di di Arizona Diamondbacks ta riba nan radar. Nos tin Clinton Quirindon huntu ku nos awor aki. Clinton, un moveshon ku Blue Jays ta mustra nan intenshon, pero abo ta haña ku e moveshon aki Blue Jays a paga muchu sèn p'e, shete aña, 210 mion. Bon, esei ta na promé lugá felis dia na abo i tambe bo siguidónan di e programa. Naturalmente esei ta e komentario ku ta ku ta biniendo dilanti serka hopi hende. Nos ta piensa ku nan 210 mion dòler pa shete aña probablemente 30 ongeveer den karera di 26 pa 30 mion ta keda di deferred, ke men esei ta bai wòrdu pagá despues. Ke men, ya, pa un pitcher, bon pitcher si, por cierto, ku tin tremendo lansamentunan, pero ku tin un tiki problema pa ku su, ku kon e ta dominá su lansamentunan, anto su durashon den partidonan sigur e ta, e ta, e ta, e ta poko hopi. Pero ami ta bai un tiki mas leu, por ta nan ta bisando ku ya, Toronto Blue Jays a daña e merkado, pero e merkado a wòrdu dañá for di Blake Snell. Ku Los Angeles Dodgers, Blake Snell tambe ta un pitcher den su karera no ta yega ni seis inning di averahe pa su aparishonnan, pero awor aki kobrando basta sèn den e kareranan mes di di entre 25 pa 30 miyon serka Dodgers. Ke men e merkado bisa praktikamente a wòrdu establesé for di Blake Snell, anto awor aki bo ta bai ñe ku ku Dylan Cease ku hopi ta kuestioná e e ku e ta bal e sèn ei. Awor un kos sigur si Clint, ku awor ki Dylan Cease a firma, e ta kaba di sera e rotashon, un rotashon mind you, hopi solido di e ekipo di Blue Jays. Pero e pregunta grandi ta, kiko ta bai pasa ku Bo Bichette? Pasobra ya mi ta kere bo tambe a mira esei kaba. Tin rumornan ta sirkulá ku Blue Jays a a drenta den kontakto ku Diamondbacks pa Ketel Marte, ku por indiká ku Blue Jays no ku na sera porta riba Bo Bichette, pero nan ta eksplorando otro opshon pa posiblemente, paso Ketel Marte ta un segunda base, por ta nan ta bai pa Ketel Marte buska un otro shortstop mas barata. Dus nan ta pensando riba otro alternativa si nan no keda kla ku Bo Bichette. Bon, si, wak, nan mester buska opshonnan, ke men esei ta natural, ke men si bo no lo, mi tin sigur ku nan promé opshon ta pa firma Bo Bichette bèk, pero nan tin ku bai negoshá. Si nan no keda kla den negashon, nan mester tin un plan B. Enton mi ta kere ku nan Ketel Marte ta bira e plan B. I kòrda bon, bo ta tin Andrés Giménez ku normal tabata e segunda base a fungi tremendo defensivamente den short pa Toronto Blue Jays durante playoff ku a pasa. Kiamen di lo no straña ku si nan bai pa e opshon di Ketel Marte laga e un segunda base anto laga Andrés Giménez hunga shortstop. Tin ku bisa tambe ku ya e promé indikashonnan si ta ku Toronto Blue Jays lo buska tantu Bo Bichette, nan ke trata na firm'é bèk, pero tambe buska un outfielder mas i ta papiando akinan di Kyle Tucker. Ke men Blue Jays despues di a yega playoff e aña aki ta pensa di gasta un poko mas sèn. Nan rotashon bo bisa praktikamente ta kla. E promé kuaternan bo tin Jose Berrios, Shane Bieber, Kevin Gausman. Muy probablemente e ta bai bira Trey Yesavage komo di sinku abridó. Anto bo tin tambe e ora ei, ya, bo tin ku wak kiko nan ke bai hasi, sea ku nan ta keda ke. Ku e kombinashon ei den nan rotashon abridó òf nan por bai buska tambe un Framber Valdez ku tambe ta liber anto ku un di e pichernan abridónan ei ku nan tin e ora ei den surplus hinka den kambio. Kementi nan tin diferente kaminda ku nan por kana anto ban wak kiko ta e kaminda e kua ruta nan lo disidí ku e al final. Sí, awor un kos ta sigur, promé ku bo bai nos tin sera aki. Red Sox a move, Blue Jays a move. Manera nos a papia era. Donde están los Yankees? Ah, pasenshi, pasenshi. Yankees a bin, Yankees a bin. Mi ta kere nan lo hasi un, un move si. Cody Bellinger sigur ta un ku nan ta hopi interesá pa firma, manera ta tin indiká riba varios plataforma. Dus mi ta kere einan nan lo por haña nan outfield ku nan tin mester. Pero ban wak kiko mas nan lo bai hasi, pero mi ta kere nan lo move si, pero Yankees tòg un poko mas ya kouteloso den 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 nan moveshonnan. Sigur sigur. Ey Clint, hopi danki. Bo mes sa, Di nos ta nada. keda den kontakto. Ban wak e off season, pasobra segun mi ta tur dia nos ta bai awor aki bayendo te maart prome ku spring training kuminsá, nos ta bai yen moveshon interesante Sí. òf akuerdonan interesante. Ban wak kiko ta bin pasa. Sigur sigur, nos ta keda den kontakto her. Esei tabata Clint Grindon, nos a papia un rato riba e move di e ekipo di Blue Jays yegando na un akuerdo di shete aña, 210 miyon dòler ku Dylan Cease, un di e mihó picha abridónan ku ta tin riba merkado. Ku esaki nos ta yega na final di otro edishon di Den Kayente di Wega. Manera nos ta pidi bo semper danki nos ta danki pa bo sintonia. Sigui sintonisá nos tur dia di entre djesunor meinta pa djesusor di merdia. Varios tópiko interesante di deporte, anto tantu lokal i tambe internashonal. Danki pa bo sintonia. Anto nos ta bisa ori te mañan ku poder di Dios.